No. Śpiewaj. Tańcz. Rób tany, co jest? Chyba za mało wina wypiła. Trzeba jej winka dodać. O, jest, śpiewa. Śpiewaj. Śpiewaj, dzidzia. Ela. Jaka niebezpieczna. A gdzie jest księżyc? Tam nie idź, bo cię nie znajdziemy. Chodź tutaj, Lola. Chodź, Lola. Już teraz nic nie widzisz, tylko niedźwiadki są. Chodź. O, idzie. Chodź, bo niedźwiedź cię obali. Niedźwiedź zrobi niam, ale. Daj. O, proszę bardzo. Ja. Brawo. Chodź tutaj. Ela. Teraz przyjdzie. Ogień się osłabi. Chodź, Ela. O, już. Jest śpiewak.